ប្រភពព័ត៌មាននៅពេលថ្មីថ្មីនេះបាទគឺថាការនាំចិញ្ចើតាមច្រកអូយ៉ាដាវគឺអត់មានស្រាក់ស្រានទេបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាក្រុមឈ្មួញគេបានរិះគន់នោះគឺគេរិះគន់ទៅលើលោកមេនគរបាលអន្តរប្រទេសបាទគាត់ឈ្មោះអ៊ីចម្រើនបាទគាត់តែងតែបើកភ្លើងខៀវឬបើកបារះឲ្យរថយន្តទាំងអស់នោះចេញនៅពេលជិតភ្លឺបាទជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយគេតែងតែរិះគន់ទៀតថាគឺលោកអ៊ីចម្រើនគឺជាអ្នកទទួលបានផលប្រយោជន៍ជាងគេក្នុងការប្រមូលលុយពីឈ្មោះឈើទាំងអស់នេះបាទហើយនៅទីនោះមានកម្លាំងចម្រុះជាច្រើនដែលឈរជើងចាំទទួលរៀបសការៈដូចជាប៉ូលីសសេដ្ឋកិច្ចបាទខាងកយខាងរដ្ឋបាលព្រៃឈើបាទហើយនឹងមានក្រុមអ្នកកសែតនៅទូទួខ្លះក៏មានហ៊ុនហើយអីចូលរួមចំណែកបិទភ្នែកជាមួយគេដែរបាទហើយអ្វីដែលគេរិះគន់ខ្លាំងគឺរិះគន់លោកអ៊ីចម្រើនតែម្ដងក្នុងនាមលោកជាមេនគរបាលអន្តរប្រទេសប្រចាំច្រកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងច្រកអូយ៉ាដាវគឺនៅតែមានឈ្មោះឈើដឹកចាញ់ជារៀងរាល់យប់បាទជាពិសេសនៅពេលជិតភ្លឺករណីនេះហើយបានប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាមន្ត្រីរាជការមួយចំនួននៅក្នុងខេត្តរតនគិរីនេះបានសនុពោទៅដល់លោកអភិបាលខេត្តធ្វើយ៉ាងណាមានវិធានការទប់ស្កាត់ផងបាទជាពិសេសលោកស្នងការនគរបាលខេត្តលោកមេ PM ខេត្តបាទលោកអភិបាលខេត្តលោកប្រះរាជអាជ្ញាខេត្តបានមេត្តាជួយទប់ស្កាត់បាទព្រោះថាឈើនៅតែមានសកម្មភាពដឹកចេញនៅច្រកអូយ៉ាដាវនេះដដែលបាទនេះគឺជាប្រភពព័ត៌មានដែលប្រជាពលរដ្ឋគាត់បានរាយការណ៍មកចឹងលោកប្រិទ្ធបាទហើយរឿងនេះគឺថាប្រភពផ្សេងមួយទៀតគឺថាការនាំចេញឈើបានដោយរលូននេះគឺដោយសារមានការត្រូវរើគ្នាជាប្រព័ន្ធបាទតាំងពីថ្នាក់ក្រោមរហូតដល់ថ្នាក់លើអញ្ចឹងប្រសិនបើថ្នាក់លើមិនបានទទួលកញ្ចប់ទេសូមមេត្តាបោះក្រាបបាទដើម្បីយកស្នាដៃជួយជាតិព្រោះថាប្រេឈើបើយើងមិនទប់ស្កាត់ទីគឺរលាយហិនហោចអស់ហើយបាទនេះគឺរឿងនៅច្រកអូយ៉ាដាវហើយព្រោះថាមានអីបន្ថែមទេបាទចំពោះថារឿងឈើគឺជាបទមួយនេះបានកើតឡើងជាហោហែហើយខេត្តមួយនេះមួយចំណុចដែលជួមានប្រសាសន៍ហើយអភិបាលខេត្តក្នុងនាមជាសេនាធិការរបស់លោកអញ្ចឹងអ្វីដែលទទួលខុសត្រូវធំនោះសម្ដេចបានមានប្រសាសន៍ថាយ៉ាងម៉េចបើមានរឿងហេតុកើតឡើងបើខេត្តយវាយខេត្តនេះមួយគឺប្រងរើបាទក្នុងបាត់ដំណែងណាបាទតែអ្វីដែលប្រសាសន៍របស់សម្ដេចបានធ្វើនោះមានប្រសាសន៍នោះគឺថាបីដូចជាចាប់ដើមសាររលាបាទក្រោយពេលដែលអស់លោកមន្ត្រីគណៈក្រមមិនយកទៅជាស្ដាប់បាទបាទมันខ្វល់ខ្វាយពីប្រសាមាសរបស់សម្ដេចតេជោហើយក៏มันខ្វល់ខ្វាយពីអ្នកណាទាំងអស់សំខាន់គឺឲ្យតែមានលុយចូលហោប៉ៅបាទហើយបើបែបថាបទអក្រក់នេះវាកាន់តែធន់ធ្ងរទៅទៀតនោះចាប់ពីម៉ោង8ទៅគឺអត់ត្រូវមានដឹកចេញទេរឿងឈើបាទព្រោះផុតអញ្ញាយុកាលនៃច្បាប់ដែលអនុញ្ញាតឲ្យនាំចេញអញ្ចឹងច្បាប់នាំចេញនឹងចង់មិនយាមិនចង់ពិភាក្សាអីយើងមិនភ័យថាយើងនឹងពិភាក្សាតែពេលវេលាដែលត្រូវនាំចេញហ្នឹងបានន័យថាការនាំចេញអាចចេញចូលបានចាប់ដើមពីម៉ោងដូចជាម៉ោង6ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង8យប់បាទ8យប់គឺត្រូវចប់ហ่ะបានន័យថាសមាជិកទាំងនោះត្រូវបានសម្រាប់លែងដោយដំណើរការហើយបាទមានតែរថយន្តតូចតូចឬរថយន្តទេសចរហ្នឹងទៅវិលទៅវល់មកបានបាទប៉ុន្តែដល់ពេលផ្នែកខាងព្រៃឈើនេះវិញនៅពេលយប់ដឹកជញ្ជូនឡើងទៅក្រៅព្រៃប៉ុន្តែអញ្ញាធរពាក់ព័ន្ធគ្រប់ផ្លូវបានន័យថាសិតតែមានប៉ុសទាំងអស់បាទប៉ុន្តែឡានលូនចូលទៅបានបាទគេឆ្លងឡានលូនចូលទៅរហូតដល់វៀតណាមទៀតពិតជាគេហៅថាចេះបាំងភ្នែកមែនបាទអញ្ចឹងប្រហែលជាលុយថ្នាក់ក្រោមដែលកំពុងបំផ្លាញជាតិនោះបានបុកកប់រហូតទៅដល់ក្រោមភ្នែកបាទបានន័យថាសម្ដេចបានចូលមើលឡើងឃើញដោយសារថ្នាក់ក្រោមបន្ទាប់ពីសម្ដេចបានចូលនោះគឺបិទបាំងហើយបាទបិទបាំងមានអ្នកណាខ្លះបាទគឺអ្នកគ្រប់គ្រងដែនព្រៃហ្នឹងហ្មងបាទបានបិទបាំងរឿងហ្នឹងគឺមិនឲ្យសម្ដេចបានចូលដឹងទេនិយាយរបាយការណ៍មកថាសម្ដេចចូលថាមកយាយព្រៃឈើស្ងាត់នៅអស់ហើយសម្ដេចអត់មានទេស្ងាត់ហើយពួកអស់ហើយសម្ដេចអត់មានទេបាទគាត់ដឹងចូលទៅអស់ហើយក្រោយពេលសម្ដេចសួរហ្នឹងគឺបានដឹងជូនហើយហើយអស់ហើយបាទដឹងជូនអស់ហើយ
bật chìa bật sáng nát xâm rạp một trái chương đọc tiếng lúc bà xông chương bật to chó bà kết tha bằng plan chiếc luôn anh bàn là o bà ni chìa tầm nất là bỏ riêng đại bàn nhà mò thiền làm giếng anh bà thai dạng đơn hệ đôi chân à mình là cô bà anh tạo với chọc vì anh tạo chiên ô giá đào đó cứ quạt bà cài rô nà bà cứ bà cài rô chứ môn tầng chung chơi trên tầng Việt Nam đó cứ xâm hà mán của bà anh đây mình là bà hiện tục xa tiếp rô quát căn nơi chọn không và chẳng ở quality tầm khăn ở tầm miến lùi hay không lúc vào miền này đang chun một chấm nón thà chun cá do lùi bằng này hơi nó cứ cọc ru và buồn pram rồi phải xem xây điện xong chạy phát xây xây điện chẳng mà đây là con chạc mình tên và nó đi đi bắn bà đam máu đây bà đam máu xong rồi chùi dây phong và xong thay đắp mà lán mấy mà tay xong thay kéo điện và miền bao xin mà chạy phát mà chạy điện bà nên là chân person ba lục y sập ran ban lư bà ban mơ tu tu đi bà xong lục cắt một thỏi ban cắt tới bà pro tha miền bờ miền mà tha không một thứ ngay dạng hậu nát có biết chơi trên tận đập lan này bà đập lan tu tu nữa nè nó ớt hoa nó ớt hoa nó ngay tết cũng không cứ đập lan này bà hay trên tờ phê chết chết plư đằng này cứ tranh từ bên nát đây bị chưa bỏ rót quạt trôi lần tia ạ chân quạt rùa tranh nhá chân quạt rơi rơi khnhi ta chỉ mới sửa mặt cách nhà thô bẹ con nên tí lúc cứ chọn tranh tới ban đôi rồi luôn mà phớt mà bà hay lư lá cứ ngặt chai ở miền tây tì ní cứ sẽ làm việc đập chơi nơi khai rót nặng kỳ ri bà tam chỉ đạo ô nhạt nái bị chưa bỏ rót ban ri ca tha ớt miền sạ sàn tê chân sôm ao lô áp bạc hai miền tam miền bắc thiên ca nông ca túc sạn bắt làm pressure chơi đi phong và mình chẳng thế chơi được bao nhiêu nâng on the right nâng khá mục đó thôi và mình chẳng thế làm nào lúc còn đây là lại đang tham gia nhật bản đăng tê và thế cả từ lưới thả lỏ nè và họ hai và đang họ hai và một là bốc trong chơi mà họ ấy tập đặt chơi trên họ hai nó bây giờ đánh số nó cứ chơi chẳng lâu bạn đặt trên họ ấy và nâng anh chẳng lâu chiếm ra nó mềm lâu chiếm mềm có ba bỏ ra bảo vệ nơi tí lúc và lúc chỉ thân đặt nó bỏ nơi tí lúc lúc người ta tục sạc phóng và xin chiến lúc mình chọn ai kia đi côn tê chúng ta chẳng thấy có thà con thang làm tàu với mà này thà chứ ở miền bẹp bọn năng đấy cái hai ta vì giá cả đấy tế passport chứ là miền passport đây là chẳng đang đang tới nhằm mươi tầm nước dạ người ta có trực thêm cho và cho bao cứ bắt cứ quạt và đôi khi này quạt thùng ghê được thùng như ghê được quạt anh nhát mình anh nhát quạt rồi bà chứ ta thì dây chỉ môi lúc y chụp ráng trâu cứ ở vậy vậy còn rồi luôn này chẳng ai ai rồi luôn tao pi thằng khai tao ơi bà dừng không thằng đại đại châu hàng lớn bà chơi bị nứt mơ lúc y chụp ráng phong bà chôn bán lúc y chụp ráng quạt xong một lúc chỉ môi lúc mì bò cho anh tàu về nó cứ xóm tay cho mối kia vào mà nên chỉ vừa rót đấy để bạn prap mau thiền ấm nó cứ ngon lọt ngon ha với còn nhà mau tiếp là thà ca sung cả lùng kia vào đây thà ca thà ca kia đang bị cấm là hồ đỏ lơ hay thế nào lơ đỏ cấm cứ bàn phao và gió chỗ nó vào phao rồi bò thân lại đặt ngon tiếng nút còn tay mình bàn châu chiết tì và bàn đây thà bấm plan play chơi rồi bò chiết tay mình bàn châu chiết tế cứ bàn châu học phao nè tờ cài ọc nhà tiếng nút hay nâng nè ăn bò ăn tàu về tiếng nút và cứ bàn đây thà quạt và mồ hết tình làn đồ lán đồ tiền lá và thay miền sài tía đó tạm quật tớ ở vậy đã phải xe chính cái lúc và cứ tìm muốn quạt là bay đôi khi nè và là bay đương bao cho ai chơi tranh chân và là bay đôi khi nè hai cái nó còn nó sạp ram về và ta đọc lại là bay cái này khác còn lắp cài mùi và lấy đi lục y chỉnh ra anh còn bàn cài như nhau bàn chân kê sản nông po xong ao lục kẹt nông can có bà chiết và đầm như sờ vườn người ta mời pho bà pho sẽ cam một phiên bọc con hạ bệnh đôi chị ở miền ca thoi cho tì còn nơi đẹp ở đây và đáo ở vùng chúng tôi làng xã là làng tiền từ lúc bị giúp bà đi bị chết chết phư này hai xã con bàn làng tiền hay làng tiền bàn đây thằng làng từng chữ bàn lời ba làng từ lời hết bàn đặt tiền ba chẳng bờ sầm khăn chứ cái sông sầm đại là hòm sò khen ba nặng cầm pu luôn mong ba sông sầm đại ba bình nứt ba chả na chấm pu rừng này ta miền hải phòng chẳng na đại bộ cô nô là xã du nó cứ lươn hay cái hàng hà đôi chỉ làng tam lôi mà ba trâm trâm hay lục đất thạnh lứa thạnh đất nón ba thà ở bắc
còn đây một nhà khổ bận còn là tại bao còn bảo chẳng chơi này tranh đá này ba chẳng bài ca sẽ rất là o là hầu cứ tha còn miên tranh mất là o đi ca là o miên ấy tưởng o bà bài miên o vừa tranh o hai o hai này o hai o hai ngày ngày o hai bà hai rứa ni dương sông bật chọc tập nắng